Nikhat, jan khat hi, bu kaneh chai chai in, kei jong dukan langa chun kaga vah phei in ahile, kaloi ho khat toh kahung kisuto in, kaloipa chu kaga houpi in ahile, kaloipa chun lunggim tah le haithe thu pumin eihin donbut in, hichun ken jong, ipi thu ma hitam, nalunggim toh vale, tin kadong pai in ahile, aman jong, ima ahipoi, mo a kino thim thim tah a lam kahin jot le, kalel thim ahibouve, atin. Hichun kaloipan jong, golpa, kalel vale, in gei nei hung kilhonpi o, atin. Hichun keini jong kaloipa te in lam jonin, ol ol in kache phei lhon tan ahile, hiche pettah a chun kaloipan jong lampi kajot pum lhon a chun eihin houpi in, bai, thilha hi natahsan em, tin eihin dong pai tan ahi. Hiche ahin sei chu ken jong kagel le, imadang sei masa louva, hiche ahin sei pai chu langkhat in kei jong kalung amo don lheh jeng tan. Hichun ken jong, kahe hih beh e, um jong um tei nalou ding ham, Satan aum le thilha chu um tei nalou ding ham, kati tan ahile, aman jong, chuti chu ahile, hitei ding ahitai, ahin ti tan ahi. Hichun ken jong kaloipa koma chun, ipi o, hitei ding ahi natina chu, tin kadong pai in ahile, kaloipan jong, ajou chetna chun numei chapang kum 4 kum 5 ho vel bep khat, nangboh akhul a konin ahung lhaidoh in, kakhut ahin tuh chu, akhut chu avotset jenge. Ken jong thilha ding kati le, kapumin kachat jou hih in, kanunga hung nupi upa hon kakom ahin phah ding phatna chu eilha bep ahi. Hiche jeh a chu kicha tah a kahung tou ahi, ahin ti tan ahi. Hichun kaloipa maiso chu kavet le, dihthei kasah lou phatna chun, akichat ahaimil theina dingin thil dang dangin kahoupin, abang le totna pou kaseiyin, hitichun chomlou kah in a in chu kalhung lhon tan. Hichun ken jong kaloipa koma chun, golpa, nang lut paipai o, kei jong ina bol ding khat kanei e, katin, kahung kile paipai tan ahi. Lampi kah a kaloipa thusei kahin geldoh a chun, katahsa pumpi chu kaja sesu jengin, kanung kama kave mat chet in, adih in, lampi pang hoa nangboh lah ho kahin phah jeh a chun, kaloipa thusei chu kei chunga jong hung chukha ding ham tin, kadip kalai kadop pumin, kicha tah in in lam kahin jon in kahung phei tan. Ahinlah, ken vang kaloipa toh tobang a chun, ima vang chu kahin toh deh pon. Ahinlah, kakichat val jeh le, katahsa kakitimtim nan, katha chol lhan, lel tah in, in chu kalhung nana in ahi. In kalhun a chun, kakichat nan katha jouse aneh mang phatna chun, lupna chunga kakimoh jamjam le, hetman louvin kalel val jeh chun, kana imu lhu paipai tan. Jan khangkim pung 2 ho vel, kho thim bet. Hiche pet laitah a chun, ka phone ahung gingin, ken jong imu so pumpum in, kamit kahah le, light ma athi jeh chun, kho jong athim beh jengin. Hichun ka phone chu kalan kaga vet le, kaloipa chu ana hin. Ken jong, jan noitah a, ipi thu hitadem tin, lungdong tah in ka phone chu ka pick up in ahile, kaloipa chun, golpa, ka in mai uva, mi avah lele tobangin kahe e, lungset tah in hung phei o, ahin ti tan. Hichun ken jong, nakichat val jeh a, gel lou lou ding pou, nagel khom ahibouve. Taona phaten kiman inlang, imu tan katin, phone chu kathat paipai tan ahi. Alangkhat a, kaloipa imut theilou chu la kahepon. Room thim bet sunga, changa lum akihi toh, kaloipa thilto chu kagelgel le, kei joh chu imumo in kaum lo tan. Abang le, lupna noi pouva ana um henlang, kihedoh da le katin. Abang le, ka blanket hung kiloi kha le katin. Abang le, akhut vot dehduh pumin, kakeng hin tham le katin. Kei le kei chu kalunggel in, kakilhem in, kaki hung chat ngal tah phat na chun, ka blanket chu kakikhu khum in, Blanket a chun kakeng chu kajep chah khet in, blanket noiya kati ulung liuva kicha tah a kaum laitah chun hetman louvin kana imu lhu tan ahi. Jingkah kho hung vah lhah chun kei jong kaloipa koma chun avah in kache phei tan ahile, a in u kalhun le anu chun pam a chun pon ana phouvin, hichun anu koma chun kaloipa chu kadongin ahile, anun jong, naloipa chu damthim lou hile kilom e, akho jong achih thim e atin. Hichun kei jong kaloipa room a chun kalut in ahile, kaloipa chu akichat val jeh ham khat chu hin tin, akho jong ana sehdoh leu tan. Hiche pettah a chun kaloipa nu chu ahung lut in, Boi, naloipa hi hospital a napui ngam o, kei office kache lou le akhoh e atin. Hichun ken jong, henge henu, ana pui nange katin. Anu apot potna chun kaloipa koma chun, Golpa, nang le nang naha kisuh kichat val le nalung naha gel val jeh a nadammo doh ahi katin. Kaloipa chun, jani naum lou jeh a iman hetlou ahi. Room window a pat mi khat in eivet vet jing ahi, ahin ti tan ahi. Ken jong adang ima seibe talouvin kaloipa koma chun, thoudoh inlang, ana kisutheng inlang, an ima ho ana kineh doh o. Ken jong an kakineh ing kating, kahung tou phat le hospital in che hite katin kahung potdoh tan ahi. Hichun kei jong kakisutheng in, an ho kaneh jou phat in kaloipa te in lama chun kache phei in, kaloipa chutoh hospital a dingin kache phei lhon tan. Amun kalhun lhon a chun doctor pa ahung nailou jeh a chun polangin kangah lhon in ahile, chomkhat jouvin ambulance ahung kitol lut in, adamlou ahin poh kahisah lhon in keinin jong kadingdoh lhon in kave lhon tan ahile, ambulance sunga chun koima atou kamu lhon lou phat in, adamlou apohdoh joh got hinte kati lhon in, ambulance akoma chun doctor pa nga toh kop in kading lhon tan ahi. Chomkhat jouvin hospital sunga kona chun chapang khat pon kanga kichun khat ahin pomdoh uvin, akoma insung miho kalemau kamu lhon a chun, ahin pomdoh u chu mithi ahi kahin he lhon tan. Hiche ahin pomdoh u chapang chu ambulance sunga chun alupsah uvin, achunnau pon akhelpeh pet u chun kaloipa chun chapangnu lim chu ana mum man in, ambulance akitoldoh jouva chun kaloipa hin kicha thim tah in kakom a chun, Golpa, tua chapang athinu chu jan nilhah a kakhut hin tuh chapangnu chu ahi mong mong e, ahin ti tan ahi. Hiche ahin sei jou chun akichat val jeh ham ama jong apumin akithingin, ding jong ding jou talouvin apumin atahsa chu angoi lhan. Hichun ken jong kaloipa chu mun khat in katousah in, nurse ho chu kakouvin ahile, amaho chun kaloipa chu mun khat a atollut paipai tauvin ahi. Hichun doctor pa ahung lhun a chun ave paipai in ahile, anatna ima amatdoh jou lou jeh chun akhosih phatna dingin lou ajihpeh in, alangkhat a kaloipa atha umlou chutoh adin jou lou jeh chun drip akhaipeh un, doctor pan jong, tuni lha hospital a umpeh uvin lang, jinga aphatdoh ma ahile napot paipai thei u hitai, ahin tin ahi. Hichun ken jong kaloipa anu chu phone a kaga hesah in ahile, apa toh chun pon ho ahung thah lhon in, kei chu kaloipa umpi dingin eitem lhon in, amani jong hospital kot kikha ti phat in akiledoh paipai lhon tan. Anu le apa apot jou lhon a chun ken jong lupna ding kakisem tum in, phone a kakichem in, pung 10 ho alhin ti phat in hospital sung light ho ahin ban tha phat u chun kei jong ka imu paipai tan ahi. Jan khang kim don in thil gin khat in eihin sukhang in, ken jong thil gin kajah jah a chun kamit kahah in kaven ahile, kaloipa lupna noi langa chun numei chapang khat banglang sang angatna ana lup chu kahin mun. Hiche kamu mu a chun kalungthim a chun, room a keini bou kium a, hiche vang khu mihem hita ponte tia kahin geldoh phat na chun, uh jong uh poh ngam talouvin, kaponsil chu kakikhu khum in, thipbeh chan kaum tan ahile, abang le kalunggel ham, atah ham, ka blanket chu ahung kitham ji bangin kahe in, abang le keini umna room sunga toilet sunga mi chalo tabang gin kaja jin. Hitichun pung 3 vela nurse ho round ahung petna chun keini umna room light chu abonin kakivahsah in, amaho koma jong chun kathilto chu seingam louvin kaumin, sei ding kati jongle ajou le ameisan ameidoi eiti diu ham katin kana sei tapon. Amaho apotdoh jou uva konin jong imu louvin blanket kakikhu khumin kahah khovah kei tan ahi. Jingkah langa chun kaloipa chu ana phadom tan. Hichun kaloipan, janhi jana chu kalupna noi langa pat thil khat in kamalphei ahin tham bangin kahe ji e. Nangin neitham kha em? tin eihin dong tan. Hichun ken jong jana kathilmu chu seipeh leng, akichat toh adammo lo kha kit ding kadeilou jeh chun kalep in, kei kahi bouve katipeh tan ahi. Hichun kaloipa nu le pan jong kaloipa chu mathimin ahung puidoh lhon tan. Kei jong in kalhun lhun a chun, jan imulou ma kahi jeh a chun lupna chung senan kakinei in, khohelou leuvin kana imu in ahi. Tuni chanin hospital sunga jana kathilmu chu kaloipa kahesah tapon ahi. Khonung sangin thil umdan ho chu kahin kholkho khomin ahile, jana kaloipan nanglah a kona ana mu numei chapangnu chu hospital a kona athisa ahin podoh chapangnu lha hidingin kahin gingmon ahi. Ahinla, hiche chapangnu chu ipi dia kaloipa koma hung kilang aham vang tuni chanin kahe naipon ahi. Hospital kahung doh ni a kona tuni chan geiyin avel in kani lhonin katoh kit lhon tapon ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.